Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ua mafai ona maua mai le tatou faatalanoaga i lenei faatalanoaga i le taimi o le aso. Ae e i ai le manatu e valaau se tatou faatalanoaga, ia, ina ua tuanai atu le aso ananafi ina ua tolaulau le iuga o le faamasinoga lea a leoleo ma Samuelu ma i latou uma ia e molia i le fafauga lea a e tuuai ia te au le faasiotina o maliu o si tamaitiiti o Ituau. O le taimi mulimuli sa fai tatou sa fai ai lau faatalanoaga faapenei, fai foi i inei i le potu lenei, fai foi lava i inei o le mataupu lava lenei. Mataupu lava lenei ina ua foi mai, ina ua foi mai Niu Sila i le aso 21 o Iuni, o Me mo le faamasinoga, ae oo mai i le aso lea ua toe tolo ia Iuni. Na ou sau loa la i inei i le masina o Me, fai loa lau faatalanoaga faapenei, ma avatu ai ni lagona mafatia ma lootia ma tatalo i le Afioga i le Tamaitai Faamasino o lo o nafa ma lenei faamasinoga, ina ia faataunuu faamasinoga nei i se taimi o lenei tausaga po o se taimi lata mai, ona o le tele ma le anoanoai o faafitauli o feagai ma matou, aemaise lava au ma lou aiga o lo o tuuaia i le maliu o si tama lenei. Faafetai la i le Atua ina ua toe valaau le faamasinoga ia Iuni, ia na maua ai loa lea ma le faaiuga a le faamasinoga o le a amata, o le a faataunuu lava lenei faamasinoga ia Aokuso o le tausaga nei i le aso 26. E moni lava la ua faatolu ai i ina na tolu, ia ae faafetai i le Atua o lea na maua le avanoa o le a amata le tausaga nei i le masina lea o le a amata i le vaiaso nei. E lagona ai le agaga faafetai aua ina ua tagofia e le faamasinoga mea uma ia sa laga e le itu a leoleo ma matou nei. Muamua, le aafiaga o matou ma o matou aiga, aemaise lava lou tagata. Ua ova i le 3 tausaga o savali i le 4 tausaga o tuuaia pea au i le maliu o si tama lenei. O le mea moni, toe lava o se Samoa e le i fanau mai, se i tulou, e le o malamalama le faamasinoga lenei. O le ala foi lea lea na aumai manino lava i le iuga a le faamasinoga muamua. Muamua, o lenei faamasinoga o lo o taliga le atunuu ona o le tele o tagata aafia i lenei fafaufauga ma lenei faamasinoga. Lea ua loka le tama lea o Samuelu ma lona toalua, molia le isi faipule, lea sa Minisita o Leoleo. Ua tutuli ia leoleo e toalua, leoleo sinia ia e toalua ua aveese ma latou galuega. O lea foi e molia ai ma isi Minisita ma le isi Minisita o le Kapeneta. Ia, a o au lenei ma lou aiga lea e aafia uma i nei mataupu. Le ala lea sa i ai le talitonuga o le Faamasinoga, ua tatau ona faataunuu lenei Faamasinoga, ua taliga le atunuu, aemaise o si tama lea ma si ona aiga. A o le mea e ofo ai, o i latou nei, latou nei lea ua molia, o i latou lava ia na o e ave i le faamasinoga, e lui au e toe o faamasinoga, e saili le amiotonu e tatau ona fai. O latou nei. A o lea ua tausolomua ia i latou, ona toe o e tolu le faamasinoga lenei. O le mea moni lava, ua matua lagona ua oo i le lagi, e le ua fegata mai ai lou faanoanoa i le faaiuga lea na aumai ananafi. Ua lagona i le tino faanoanoa. Lea foi ua toe faaee mai avega mamafa nei ma mafatiaga ia te au ma lou aiga. O lea ua fai mai le faaiuga a le faamasinoga, o le aiatatau a le tagata lea pagota ma tagata ia na tuuaia faia fafauga lea, latou aiatatau i se latou loia e manao ai latou. Ae faafefea ia tau o au, la ia tau aiga ma tagata uma ia e aafia i le faamasinoga lenei. O i latou e toa 80 ia e molimau.